Թեհրան, Թել Աւիւ, Տոնալտ Թրամփ, այսօրուայ խաղը, որ տեղի կ'ունենայ, պարզապէս պարանաձգութեան խաղ մըն է։ Մէկ կողմէ Իսրայէլի վարչապետ Բենիամին Նեթանյահուի եւ միւս կողմէ անշուշտ Իրանի բարձրագոյն հրամանատարութեան միջեւ։ Խնդիրն այն է, որ Նեթանյահու կորսնցուցած է մեծ գետին, ունի լուրջ խնդիր, ունի գերիներու հարց։ Գազայի մէջ անոր գործերը լաւ չեն, գերիները կը շարունակեն մնալ Համասի ենթակայութեան տակ, ու այս բոլորի կողքին Համասը կը մերժէ ընկճուիլ կամ գետնին տակը անցնիլ, ինչպէս պիտի նախընտրէր Իսրայէլի վարչապետը։ Եւ այս բոլորին համար Նեթանյահու նոր խաղ մը բացած է, եւ այդ խաղին ընդհանուր վերնագիրն է. «Եկէք, տղաք, հարուածենք Թեհրանը կամ հարուածենք Իրանի այն կառոյցները, ուր Իրանի Իսլամական Հանրապետութիւնը ուրան կը հարստացնէ»։ Սա անշուշտ երազային Հալէպի պատմութեան պէս բան մըն է, որովհետեւ յստակ է, որ այս խաղի գլխաւոր իրաւարարը, պարոն Տոնալտ Թրամփը, պիտի մերժէ որեւէ նման արկածախնդրութիւն, նամանաւանդ այս փուլին։ Այս բոլորի մասին հետեւեցէք մեր լուրերուն։